Salam alaikum les jeunes, j'espère que vous allez bien. Alors, في اللايف هذا دونك درتو درك حبيت نهضر على شوية على la nutrition. Ok. Salut, donc voilà, vous êtes là déjà. Donc c'est vous êtes en train de m'écouter, les salut, bonjour, bonsoir, salam alaikum. Voilà. هكا مش نعرف. Il n'y a pas de nouvelles. C'est un live spécial d'ordre informatif. Ouais, on a fait du sport aujourd'hui. Top tissu. مرحبا سعيدة. Oui, avec le sport et le régime. Ouais, les courbatures normales, ils vont disparaître. Alors, حبينا نهضروا على un sujet spécial et donc حبينا نهضروا على le relâchement du pot. Ok, donc le relâchement de la peau, les jeunes. Alors les jeunes, c'est simple. Aujourd'hui, à la Kungaf Dar, donc on va développer le sujet. Salut Maya, tu es là? Très bien. Salut Yacine. Donc voilà, Sissi, Sophie, elle est là, les métals sont là. Alors les jeunes, هاد الأيامات دونك رانا في الدار، اوكي دونك تمازق العضلات، récupération. لازم دير petit repos pour c'est-à-dire reprendre. Ok, et petit Sam elle est là. Ok les jeunes, donc نبدا نهضر برك les jeunes. Alors في لا فاز هذه، في لا بيريود هذيك كوم راكم كاع في براتيكمون في الدار، ماكمش تبوجيو بزاف ولا راكم تخدموا شويه. Donc par rapport à la prise du poids, c'est-à-dire elle est due cette prise elle est due à un problème, à un phénomène qui est normal, c'est une réponse qui est logique, عادية. Ok, très bien, salut Maya. Donc du coup c'est quoi? En fait d'habitude تخرجوا تخدموا تبوجيو donc كي نبوجيو on consomme des calories, c'est de l'énergie, on a besoin d'énergie donc on consomme des calories. Et aujourd'hui تلقى لوحدكم راكم سوا في الدار سوا في الدار c'est-à-dire تخدموا ما تخدموش بزاف، سوا ميم تخرجوا غسالو Sophie, même كي تخرجوا ما تخدموش بزاف. Et donc du coup c'est tout à fait normal que d'habitude تكونسوميو في la journée en tout تكونسوميو واحد 2000 كالوري راني نقول بركا. اوكي et donc كي تقعدوا في الدار راح تكونسوميو مينيموم واحد ماكسيموم راح تكونسوميو واحد 1700 كالوري. Ok, parce qu'au fait, quand on sort, quand on fait du sport, barra et tout ça, on consomme plus de calories. Quand on dit le sport, on consomme 400 calories de plus. Donc la personne qui fait du sport, aujourd'hui, elle se retrouve la moitié du sport, se retrouve l'état où elle est en train, c'est-à-dire عندها un surplus, c'est-à-dire les calories, tu as minimum 600 calories par jour parce qu'elle ne bouge pas. Ok. Et alors, donc la première des choses, on a deux phénomènes. اللي يخليونا نديرو نسمانو كي نقعدو في الدار كي نديرو الحجر الصحي ولا on bouge pas trop. La première des choses c'est le manque d'activité. OK, le manque d'activité, نقول activité مانيش نقول activité physique.
دونك نشاط ماشي نشاط رياضي. دونك النشاط في حد ذاته ينقص باسكو راكم قاعدين في الدار. اوكي، الحاجه الاولى. دونك عندكم توجور زياده، عندكم ان نومبر دو كالوري اللي موالفين تحرقوه كيما فين ديروا نشاط، تروحوا تخدموا تجوا تحبطوا تطلعوا في لي زاسونسور تهضروا تضحكوا. اوجوردي راكم في الدار، ما ديروش كاع واش راكم ديروا برا. دونك جوكو عندكم ديجا واحد 300 400 كالوري زياده. اوكي، اي دونك جوكو هادوك الزياده واش راح ديروهم؟ راح تستوكيوهم. اوكي، كي راح تستوكيوهم شحمه، سي سامبل، ولا ما راحش تحرقوهم، c'est-à-dire راح تخلوهم شحمه. La première des choses, c'est le premier phénomène. Ok. Deuxième phénomène, c'est que quand on est chez soi, on commence à manger n'importe quoi. Parce qu'en fait, c'est tout à fait normal. Le corps, il va chercher un plaisir. Nous sommes en train de vivre une situation désagréable. La situation actuelle, elle est dérangeante. Ok. Et qui m'a une personne qui stresse بزاف ولا تنغوصا عندها c'est-à-dire عندها un mauvais sentiment. الانسان بالطبع ديالو il va chercher un plaisir. Le plaisir هذا c'est juste pour يعني ouvrir les canaux et les voies du plaisir pour compenser هذاك le côté désagréable, l'angoisse ولا le stress ولا القلق اللي راهو فيها هو يكمبونسيها بحاجه مليحه. Et la chose la plus facile aujourd'hui, soit dormir, et dormir quand on est stressé, ou la journée complète, quand on est stressé, on va s'acharner sur la nourriture. C'est tout à fait normal. Et donc, du coup, pour ouvrir les canaux de plaisir, qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez chercher, grignoter surtout, manger n'importe quoi, تحوسوا على حاجة بنينة، تحبوا طيبوا بزاف، وكي نحبوا نطيبوا بزاف نديروا بزاف السكر وبزاف الغرا et ainsi de suite. Donc du coup هاد les deux phénomènes هادو العوامل الزوج هادو يخليوكم تسمانوا sans aucun doute. الحاجة الأولى l'apport, c'est-à-dire la consommation ديالكم في la journée ينقص. OK, et donc du coup d'habitude vous consommez 2000 calories, vous consommez 1700 1400 كل واحد le niveau d'activité تاعو اللي موالف يديرها. La deuxième des choses, vous allez s'acharner et s'orienter vers la nourriture pour combler le stress اللي تكونوا فيه. OK, c'est tout à fait normal. Et donc هنا راح تلقاو واحد لا ديفيكولتي باش تحافظوا على الوزن ديالكم. مي لو بروبليم ماهوش هنا لي جين. لو بروبليم وين راح يصرى؟ والمشكل لكم بزاف فبيريود كيما هذه بزاف منكم اللي راه ماحش يديروا لاكتيفيتي فيزيك. انا دوكا نهضر على لاكتيفيتي فيزيك ولا اوترومون دي سبور. اوكي، اي دونك دوكو كي ماحش يديروا سبور، الحاجه الاولى لو كور il est ingrat. Le corps il est ingrat. ما ديرش سبور tu vas perdre ta masse musculaire. اوكي، الكتله العضليه راح تضيعها. علاش راح تضيعها؟ لا بروميير دي شوز باسكو ماكش تونطريني. كي تونطريني باش تعرف كيفاش الانسان يطلع يزيد في العضله تاعو. كي نكونوا نونطرينيو نديروا لو كاتابوليزم، نديروا هدم العضلات فيا دي ميكرو ديشيرور، سيتادير نقطعوا الالياف العضليه، نقطعوهم في لونطرينمون في لاكتيفيتي فيزيك. اوكي، ابخي كي ندخلوا للدار نعاودوا نديروا البناء العضلي ولا نقولوا لها الانابوليزم. كي نعاودوا نبنيو العضله كي تتبنى عضله جديده شابه على عضله قديمه. كيما طفل صغير الرضيع ولا البيبي كي يكبر يا اخي توجور لابو ديالو خير، لو موسكل ديالو كي يبدا يكبر خير يا سي دو سويت. اي دونك دوكو العضله اللي نكسروها في لونطرينمون نعاودوا نبنيوها après l'entraînement, et donc du coup on va avoir un muscle meilleur. Mais le problème aujourd'hui, il y en a beaucoup les راح يحبسوا l'activité physique, donc ils vont perdre la masse musculaire. هذه هي. donc راح لا ماس مسكولير راح تروح لنا باسكو رانا حبسنا لاكتيفيتي فيزيك. اوكي، باسكو حبسنا لاكتيفيتي فيزيك لا ماس مسكولير تروح لنا. اونتر طون رانا ناكلو بزاف كيما بديت لكم، رانا ناكلو بزاف ورانا نكونسوميو موان دينيرجي ورانا ناكلو بزاف، سادير نديرو ان كومول. سادير لو كان هاد الظاهره نشرحوها بطريقه احسن واسهل راكم تخسروا في الكتله العضليه تاعكم وراكم تزيدوا في الكتله الشحميه. اوكي، الوغ هنا كاين واحد الحاجه اللي يقولوا لها نتيجه
اللي يعني هاد النتيجة راح تجي من هاد يعني العاملة، هاد الزوج عوامل لي دو فاكتور هادوما. باغ اكزومبل هذا هو لو موسكل ديالي، اوكي، هذه هي العضلة. انا سمين والعضلة ديالي الي انفلوبي دو غرا، الي انفلوبي، سي تو تافي نورمال، كاع عندنا ان موسكل معمر بالغرا. انا دونك هاي ليك العضله تاعي، ومن بعد كي ما نديرش لاكتيفيتي فيزيك جو في بيردغ هادي، مي عندي الشحمه اللي راهي من الفوق راهي متكيه، اوكي، راهي متكيه لهنا. انا جو في بيردغ لا ماس مسكولير. لا بروميير دي شوز وندير اون بريز تاع لا ماس غريسوز، ستادير نزيد في الشحمه وننقص. دونك هادي تصغر والشحمه تكبر. En plus الشحمه كي تكبر وهذه تصغر، الشحمه aujourd'hui الا كان ما عندكمش ان ريلاشمون دو بو، كي هذه تروح تولي عندكم ان ريلاشمون دو لا بو، اي دونك دوكو هنا يولي ستادير الموسكل يروح والشحمه تزيد، تحس روحتكم باللي تولوا فلاسك والشحمه تزيد ويولي عندكم ان ريلاشمون. Et même qui tchieno après, vous allez avoir, c'est-à-dire une dilatation, parce qu'au fait, aujourd'hui, الشحمة راهي تزيد وما عندهاش عليه من تتكا، راهي تزيد راح تتعرض. Une fois que تعاودوا تشيانو راح لابو ديالكم تطيح. Et c'est pour ça que aujourd'hui لازم تخدموا بطريقة عقلانية. Aujourd'hui ما تخليوش زعما غير قال أنا شوي ستريسي ولا غالب عليا je vais manger, je dois combler هذاك le sentiment. C'est-à-dire on ne doit pas chercher toujours la facilité pour يعني نلقاو des justifications. La vie elle est faite comme ça les jeunes. C'est des cas, c'est des situations. Après كاين بزاف كيكونوا في الواقع، يعني في الواقع هذا ما يديروش des efforts. Mais ومن بعد même aujourd'hui ما يديروش les efforts. غدوة ما يحبوش يتحملوا المسؤوليه، باسكو كاين دي ديغا كي سون ايريفيرسيبل لي جين، لا رجعيه، يعني كاين نتائج لا رجعيه ما تقدروش تعاودوا تريكيبيريهم. سي aujourd'hui vous allez perdre beaucoup de masse musculaire, vous allez avoir une masse graisseuse كبيره بزاف، et quand vous allez avoir un relâchement de peau, quand vous allez avoir beaucoup de cellulite، ما تستناوش باللي غدوه راح تريكوبيريو لابو ديالكم تاع اللي كانت عندكم من قبل. دونك كي تكونوا aujourd'hui راكم en plein process, c'est-à-dire le process راكم فيه vous êtes en train de perdre la masse musculaire et gagner la masse graisseuse, et surtout la masse musculaire maigre راهي تنقص. غدوه من غدوه يروحوا دي ديغا، لي ديغا هادوما vous allez les assumer. Dans l'absolu, il y a des choses à assumer, il y a des choses à récupérer. Qu'un صوالح réversible, qu'un صوالح irréversible. Et donc, la réflexion sera لهنا. هذا هو الوقت اللي لازم تخمموا فيه d'une manière smart. قال أنا aujourd'hui, je suis stressé et tout ça, بصح ما نلصقش كلش بلو ستريس. Quand même, je peux vivre ma vie. Et donc, الحل وين راح تقولوا لي اوكي كوتش معليش et tout ça زعما لا موتيفاسيون. الحل سي كو في داركم لي 100 متر كاري لازم ديروا ان بروغرام. كي تنوضوا الصباح لازم تكونوا على بالكم واش راح ديروا كاع في لا جورني ديالكم. Croyez-moi, il faut avoir un programme à suivre pendant toute la journée, même à la maison, même كي راكم في الدار. لازم toujours تفيكسيو un objectif et تفيكسيو à suivre pendant toute la journée. نوض انا على 9 باسكو اليز ماناش نخدمو، نوض على 9 جو برون مون بتي ديج، ولا كاين بزاف ما يصوموا دونك نصوم، نروح نبدا في الميناج ديالي، ولا راجل اللي ما ديرش الميناج ولا شغل ما كاين اللي عنده يدير الميناج il commence le matin سوا عنده بون ينوض يغسل يريح شويه اوتوماتيك il va zapper شويه في لا تيلي. après il doit placer حاجه يديرها tous les jours, soit il travaille en ligne soit يكريي ان ترافاي في هاد لا بيريود من 10 حتى ل 12، يكريي حاجه لازم يديرها تو لي جور، حاجه بينيفيك. اوكي، اي دونك دوكو كي يكريي حاجه بينيفيك هنا يكون عنده ان بروغرام بيان ديتايي. اوكي، سي سامبل لي جين.
قال tous les jours انا ما عندي حتى خدمه aujourd'hui ندخل dans un site لا ندير انا قال tous les jours نوض صباح نقرا انجلي via une application ولا ندخل كاع site ولا ونبدا نقرا سي normal c'est une chose normale donc on doit avoir حاجه نديرها tous les jours après à midi je dois prendre mon déjeuner ولا الصباح نقدر نريبوزي شويه je fais une petite activité physique les vidéos معمرين un peu partout وين تروحوا تلقاوهم رانا نديروا même des lives les lives هادو تقدروا تعاودوهم الصباح pour compenser déjà هذاك le déficit يعني le surplus calorique اللي انتوما aujourd'hui راكم c'est-à-dire راكم ماكمش ديروه باسكو ماكمش تخرجوا برا donc on peut placer une activité physique le matin. On peut placer une activité physique le soir. Après, à midi, quand on mange, donc on va s'allonger un peu, se reposer, on va zapper un peu la télé. Après, le soir, la chia, à partir de 16h, on a notre programme. Sans ça, on ne va pas avancer. Même chez soi, on doit avoir un plan et on doit planifier très très bien les journées et on doit sortir gagnant de la phase hadi. Il faut, je ne sais pas, il faut savoir placer les choses في وقتهم les jeunes كرييو ان بولو في الخدمه كري في en ligne كرييو حاجه chercher حاجه ديروها mais tous les jours vous êtes obligé tous les jours d'avoir un programme bien précis sinon sans ça vous n'allez pas avancer vous allez arrêter de faire de sport le sport لازم ديرو minimum au contraire c'est aujourd'hui où لازم ديرو plus d'activité physique parce qu'en fait ما راحش تخرجوا OK donc كي ما راحش تخرجوا c'est tout à fait normal que le nombre de calories qui m'a coûté comme orbel m'a consommé bzaf vous allez stocker hadouk c'est-à-dire l'énergie zaida vous allez la stocker en forme de gras vous allez perdre la masse musculaire et vous allez avoir avec le temps la masse musculaire تنقص كي تنقص الشحمه عندهاش عليه من تتخبى باسكو الشحمه ما تجيش وحدها تجي فوق لي مسكل et donc du coup ما كاش وين et la masse musculaire تنقص après الشحمه طيح ومن بعد الشحمه كي طيح تبدا يولي عندك relâchement de peau ولا sans relâchement يعني après ما تشيان la peau ديالك تزيد تديلاطا plus et donc du coup aujourd'hui la solution les jeunes elle est simple la solution il faut avoir un bon programme bien tracé tous les jours même chez soi الحجر المنزلي الحجر الصحي رانا كاع في الديور les jeunes on reste chez soi on n'a pas le choix باش نخرجوا من الازمه هذه mais aujourd'hui vous êtes obligé d'avoir un programme bien précis si on peut s'entraîner matin et soir on s'entraîne matin et soir on fait une activité le matin fait à 30 minutes la chia 45 minutes on doit avoir un programme travail يعني en ligne ولا une formation ولا نخدموا حنايا مع جماعتنا ولا لا غالب on doit fixer les choses d'une telle manière وين on doit avoir un programme bien précis sinon نوض صباح ما على باليش راح ندير في لا جورني ديالي ما تكسرش راسك راح تجوز ديالك الجورني ديالك كاره حياتك تضارب في الدار رايح جاي تخلط تولي ما عندها حتى معنى et comme ça vous allez perdre واحد un mois et demi 2 mois من حياتكم pour rien et vous allez avoir واحد les séquelles après irréversible croyez-moi et après تبداو تشكو تقولوا صرات لنا واش نديروا واش ما نديريش après vous allez chercher la facilité في les exercices في les résultats et la غالب il y a des choses la facilité toujours اللي تحوسوا عليها تولي associée l'arnaque croyez-moi quand on n'a pas le choix on va chercher une solution facile au lieu d'assumer les choses et comment assumer les choses il faut les assumer aujourd'hui avant que يصراو les dégâts ويولوا irréversibles غير رجعيين وانتما vous allez chercher une solution facile la solution facile راح هي وشنو هي الكذب الكذب هنا on va s'orienter vers des solutions vers des opérations vers des choses اللي زعما حنايا نوتيليزيوهم باش نربحوا لا بيريود ونربحوا الكذب باطل ما تكسروش راسكم كل حاجه عندها قيمه وحاجه مقيمه وعندها ان ريزولتا هذيك الحاجه ني كل حاجه gratuite elle est médiocre من الاخر et donc du coup OK aujourd'hui vous êtes obligé de réfléchir d'une manière smart OK très smart قال انا اوكي راني في الدار حجر صحي على جال صحتي نوض صباح جو دوا بلانيفي لي شوز باش ما نعاودش بزاف الهضره تكرهوا منها جو دوا بلانيفي لي شوز
عندي داش نوض عندي لو بتي ديجني ديالي عندي واش ندير اون اكتيفيتي فيزيك ولا جو في ترافاي اون لين عندي ان ميدي واش ندير واش ما نديرش ابخي نقدر نقرا شويه قران ابخي نزيد ندير اون اكتيفيتي ولا نرقد شويه نزيد لو سوار كي نوض نزيد اون اكتيفيتي فيزيك ابخي جو مالونج راني في الدار راني لا فامي راني نقري في الدراري راني نقري كدا جو دوا افوار ميم لي زونفون عندهم ان بروغرام في لا جورني جو دوا افوار ان بلان لي جين بوندون لا بيريود هادي لو كان سون سا راح تكرهوا حياتكم وراح تخرجوا برا et vous allez être touché. Comment résister الحجر الصحي en travaillant un programme, en fixant un programme léger. Et c'est très important. Ok? Donc ça c'est en grosso modo les gels. حبيت نبارطاجي معكم juste les informations. وين dans l'absolu يجوكم bizarre mais si vous allez s'appliquer يعني تاخذوا ورقه وستيل وتبداو تكتبوا planifier les choses قسموا بالله vous allez passer les jours ديالكم le plus normalement du monde et vous allez vivre dans un appart les fait 100 mètres carrés le plus normalement du monde. Je sais que ماشي كاع عندكم الوسع mais quand on a un objectif ou qui l'objectif il est associé à un travail qui est structuré اقسموا بالله غير vous allez gagner et vous allez sortir gagnant. Il faut toujours voir les choses يعني le côté positif. وين على بالكم باللي aujourd'hui ربي سبحانه دارنا لو فيروس هذا ماش لاندستري الانترناسيونال تحبس لو كان ما حبستش possible que le réchauffement climatique يزيد ونطيحوا في صيف سخون بزاف et possible تجينا حملات تاع فيضانات ولا تجينا شتاء على شال انترناسيونال والدنيا الناس تغرق تعرف نموتوا بالشتاء نورمال عادي سي فولو ربي سبحانه ما يضيعش وعلى باله كيفاش المكتوب كيفاش راهو ما نقدروش كاع نعرفوا على جات هاد لا بانديمي هذه بوسيبل تجي جفاف والناس كاع نموتوا بعطش ما كاش كاع واش ناكلوا اوكي كابابل كيما قلت لكم يصراو فيضانات في العالم فيضانات يعني كبار بزاف بوسيبل يجو زلازل بزاف ويجي بركان كبير دونك ربي سبحانه بوسيبل خلى لا ناتور تروبوزي دون تيل مانيير هكا اون فا حنا ايفيتي وحنا زعما مارقين خير من ربي سبحانه يعرف صلاحه يعرف نعرفوا صلاحنا ولا خير من اللي خلقنا سبحانه جو كخوا با دونك ربي شاف باللي سي لا ميور مانيير هذه بور ابيزي لي جون بور ابيزي لي شوز والناس نخرجوا افيك لو مينيموم دو ديغا اوكي كرويي موا اوكي دونك هذه هي gardez la pêche j'espère vous voir demain inchallah et salam les jeunes